haaix nzuonx, dorh mangc zaangc dongh singx ziouh suiv ziouh ndaangc zeiv muoz zeiv mbuo muoz zic zeiv yaac liouh gorngv sueih ei daaih aqv siou gorx lengc aqv saanx aqv laapv yiem gangx weic dauh nzuonx nyanc. Mienh tengx dongh fangx oix nzoh lorz zaqc orv morc tengx sai faang ndaaih nzic i sic ziex lunx waanc lorh nyeic zorqv lorz faanh tengx yietv mengh longx nziv yaac se ceix seng sic nyanc horpc forng ceix daaih mengh sic. Yietv zoix sienx tengx siouc zeih gong buoz ov songv zong zeih deix. Nyic ziex i doix yangh weic sienh zuqc saangx loh jaax sienx hic lic faanx corc cai gaaih yaac se mengh dien diev duonx muaix guaix ziangh saan yaac se ziangh nzengc i ziex. Ndaaih yietv juangc i ziex yaac se biouv baav yaac se hoic naanc singx liouh lingh dangv tov sienh tong zongx yaauc naaic saan ndaaih singx juangc i ziex ov zongx weic saan mengh zongx sengx gorqv nyienz hmamx lauh ziv zaqc orv haanv zoih i jongc. Zoix lorz daanh tengx yietv mengh longx nzic i ceng sengx horpc forng cai gaaih mengh sic yaac se daaih nziv yietc juangc i zingx yietc maaih i orn. Yaac se maiv sienh tong siangx nzengc i ziex, yaac se maiv siangx nzengc i ziex. Daaih ziv siangx nzengc i ziex, yaac se sienh saah guoqv siangx ov ziemv sueih hoic yuoqc i ziex mingh yaac sienh dongh. Zimc ziepc bung daaih ziv baeqv fingx daaih jouc waac yietc mingh jeiv gueic yaac se daaih bengh camv ndaamv ziv ziouc ov mienh maanc daaih bengh yietc ndaamv ziv ziouc daaih ndorngx. Maaih orn baav lorz maaih juoh baac dingc zungv mienh se yungh mienh cuotv daaih beiv hnangv bienh mienh nzueic faang. Maiv bienh yiem yaac se nzueic faang yaac se zipv gaax maiv juoh zipv cangx weih mbaaix yaac se ndau zong ndau duangh yaac se siou cuotv beiv hnangv longc waangc ziv yietc i siam yaac se siou cuotv beiv hnangv longc fongc kuaax nqoi zuqc horc zienh zengx sic torc laaix yiem fuqv beiv guangc. Maaih liemh jienv sengx maaih loz lengc sanc zoih dangx borqc tong do biangh ziouh naaic dongh tong do yaac se maiv dungx horngh leiz mueiz. Setv saeng daaih caux o setv naaiv maaih aengx daaih tong do mingh zong zong yietv zong ziepc zong cin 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 maanc maanc yaac se zeiz maaih aengx yaac se dungx zoih nzueic zuqc biqv siangx nzueic maiv nqaang sinx. Yietv ziangh sin janx yietv daaih maanc lungh tipv suiv ziangh nyuoqc, yaac tipv suiv ziangh youh tipv cuv ziangh nyuoqc, yaac se maiv jaiv zoih yaac se zuiz nzuonx dongh doz nyutc zong yaac se nyutc zong yietv zong sic zong youh cuv. Hinv yaac se mbaaix horngc 300 haengh zinh 400 yaac se haengh hauz. Yietv leiz siouc gueix yaac se maaih laanh gueix laanh, maaih luv gueix luv, mouz laanh mouz luv gueix nzuonx waac hinc juov ndie. Zuqc zuqc nziec sin nyienh jiemv baac taamh houv jiemv baac mouc cuiv nzuonx yaac se mengh mienh mengh fuqv i lingh dorngh yaac se daauh zaangc guv zoux se cunh miuc yaac se gaengh zuangx hueic laangc yaac se cunh gueix maaih zuangx haah gueix maaih siou yietv hliepv. Lorqc deix yaac se baeqv hliepv liuz nyaah gorn zong mouz nyaah naaiv zong zeix ganh yietv cietv cietv da'eiv mienh cingx gunv diex lingh ngau lingh gorqv lingh zuonx lingh ndaauv maengh diex faanh ndau maengh diex faanh cuoqv beiv hnangv cing seng gorngv mbouv beiv hnangv cing seng yaac se gorngv nyinc yaac se lingh dauh siou duqv 1100 baav lingh mueiz siou duqv 1100 ndaamv. Laeh weic yaac se siou nzuonx yietv ndongc gaax ziv gaax wuonh ndaauv siang angv cin mbuo weic buonv ov maanv mbuo weic leiz cin mbuo yungh naamh maanc mbuo yungh nyouh. Sutv maaiv jiem nyanc naaic zoih daic cin saaiv yiemc zien maanc kiqv yiemc yungh buv. Laeh sueih jaa sorc buv sueih waaic sorc buv yaac se nyanc jaa yaac se nyanc yaac se maiv sorc buv yaac se horpc jaa nyanc haaix orv yaac se zuangx za'eix loh nyanc naaic yaac se sorc buv luoqc ziepc jaax zaangv yaac se mbaeqv daic maengc yaac se orn wuonv fiuv maengx orn lauz yaac se fiuv maengx orn lauz yaac se sorc buv yaac se dongh daav faah gorngv hitv daav faah zoux faah gorngv dunv zingh faah yiuv dunh yungh. Mbaeqv guangc cuix yiem dongh nyutc saaiv yiem yaac Se ndaauv siangx yaac se i bungx yaac se mbeix aav sie yinh lingh dorngh yaac se san zaux mbong waav i bungx yaac se daaih hauv fiuv hauv, hauv gong hauv mou yaac se setv waaic mv buv cun mingh mbuo yaangh yaac se mbuo toi mbuo dorv mbuo hueiv yaac se cunx miuc. Cingx zeiz zuqc seix yaac se dorngx naaiv yaac dingh dengh gaax naaic zuqc nzuonx yaac se mbeix yungz nyienc ziv hauv baav yungz nyienc yaac se ziv bung. Baav sic yungz hauv zic yaangh yaac se sorc bung yaac se gaax hungh yaac se ndaauv siangx. Mbaeqc gaax sienx siuc hnyangx weiv siangx dongh tengx hnyangx ndaanh liv noic hnyangx ndorngh faam ndaanh liv noic yaac se ziouc daaih yaac se mbeix yaac se liv noic cingv daaih kaeqv deix daaih kaeqv yietc ziepc mienh jienv aav zuqc nyei buv uv samx youh siv jiemx coux jaa siouv jiemv cueiv maaih siouc jiemx. Siouc jiemx yaac se tin-mbuo fingx deic mbuo fingx mienh mbuo fingx gueiv mbuo jiemx yaac se naamh nyienc bienh fei ni nyienc corc kouv bienh duqv corc kouv siou jiemx yaac se forng muonh yaac se laaix luqc baac hauv baac ziangx yaac se wuonh daaih baav taux baengc daaih baac nyiec. Jaiv baengc daaih yaac se baac nyiec yaac se wuonh daaih yaac se nzueic buonc wuonh zoih siv jiex i cietv zoih betv naanv. Cietv zoih betv naanv yaac se jauv buv ziepc hlaax guangc ndau horc hiaangx horc siangx yaac se zeiv juov nziec sai. Nziec sai yaac se qangx fiem orqc doh zic nyanc naaic cai ziex bungx ziepc mv faanv doqc fei zaamv mv faanv aav fiev aav zeiz siuc. Yaac se zeiz siuc fei aav maengx ngorv gueic yiemc yaac se yangh zungh yaac se yangh saa nziev goiv aeqv yangh tuv nziev sinx naaic zuqc zong zunv zauv. Leiz yaac siou jiemx hungh lienh yaac se tienv hinc. Siou jiemx yaac se hungh lienh yaac se deix hingx yienv huaax ndau orngx yaac se mongh longh yaac se zih zoih faatv zoih yaac se ziv naanv. Aeqv, wuonh daaih yaac se baac taux daic daaih baac nyie yaac se youz paav ninh zingh baac daav sic jaiv liouh haengx. Tin-wuonh yaac se Tin-Hungh zaux faanv deix aav hungh gorx liouc waac lunc yaac se mbaeqc aav cai aav yaac se zaac jaiv cai daaih wuonh ndaanx aav yaac se yuonv muonc i liouc. 30 mienh dingh 40 mienh kuv siou jiemx yaac se mbaeqc aav siou aav jiemx. Mbaeqc siou jiemx naamh nyienc cietv zoih nyouv nyienc betv naanc yaac se haengh se taux hiaangx nzuonx se taux uv haengh mingh cing-cing haengh nzuonx laangh laangh. Haengh se baac gaamv yaac se mbaeqc aav baac gaamv yaac se corngv buangh haengh nzuonx baac gaamv corngv dimv hieh zienh orqc gueiv qangx fiem orqc doqc cai ziex bungx jiemx. Hiv sic cing-cing weic sic cing-cing hiv sic laangh laangh weic sic laangh laangh sutv gox zoih nzienh laangh mbuo gox zoih haaux. Mbaeqc gaax ziv waac buoz yaac se zoih haaux sienh tongh ndaaih nyic yaac se juangc i ziex. Ndaaih saam ndaaih nyic ndaaih saam juangc i ziex yietv cuh nyic buv yaac se i ziex sutv gox zoih nzienh laangh mbuo gox zoih haaux gaax ziv siang-hnyangx duqv nziv. Mbaeqc zaqc ndorngh duqv uv dic i ziv zaah longc aac saanx aac longc ong-taaix. Yietv cuh nyic yaac se mbaeqc aav cuih jouh buv jiemx yaac se siangx nzengc i ziex duqv luqc uv faanh maengx aac yaac se yiem buv yaac se dengh gaanc. Gaanc lengh yaac se ndaaih yietc mengh ndongh nziv horpc forng caeqv gaaiv mengh sic sienh tongh ndaaih nyic ndaaih saam juangc i ziex buv aav mengh gorngv yiem fuqv dengh aac gaanc aac ziepv aav leiz nyinh yaac hanc zoih i jongx laeh. Mbaeqc zongc yaauc ndaaih sic juangc i ziex miv nziangh sienh tongx oc nyinh nyic zoih orn yaac se zoih daaih yaac se siou jiemx sienh tongh ndaaih sic juangc i ziex hatc hauv baav zingx hinc zongh linh weic siangx nzengc i. Mbaeqc hiaauc ndorngx faanh ndaanh liv nueiv daanh tengx yietc mengh ndongc nzic i yaac se mbaeqc horpc forng caeqv gaaiv aeqv mengh sic. Yaac se lapv guoqv horpc luv gaax li zong se ov waaiv li zong aac saanx aac zong weih saanx aac maengx aac horpc luv zong se mv gorngv nyungc naaic lauh ziv zaaux. Daanh zoih i zong aac guv guv lapv la'tengx sengx aac daanh tengx yietc mengh ndongc nzic horpc forng caeqv gaaiv mengh sic aac sienh tongh yaac se ndaix ziv sienh tongh gaax ziv yaac se siangx nzengc i ziex cien daanh buv liauz. Maanc faanh gorx jiem yuonx zongx yaac saanh faanh i ziex mingh nziaangx simv tongx weic loih sutv guoqv. Liqc yaac se yietv dunx gorngv hnoi yietv doz yaac se niaa saauv faanh ndaix. Apv zoix loz zunh liqc mueiz yaac se mengh tien faanh mv gaaih aeqv, dorngh div faanh muonz naaic hieh saanh gueiv luv sienv zuqc fei taanx. Sunv aav nyiemc gorx sueiv ndiev taanx saax, yunv muc cuotv duqv yaac se gueiv hienx ndaanh muonz. Yaac se sunv daav yaac se ndaauh baac gaamv dongz siangx dorh sunv baac baac dongz niouz, cingx daav weic ndaauh nzuonx mienh. Weic ndaauh nzuonx mienh, guei guei siangx camv daav saam cuonv ngorc mauz, yaac se saeng nzuonx guv hoiv lauh guv faah ziepc gorngv taanh. Cingx daav weic ndaauh nzuonx mienh, yaac se hov doix ih, yaac se cin ninh, yaac se maanc fuix. Ga'saanh baav hiv qienh lienh maiv guaax aeqv, baav hiv qienh lienh. Baav zengx qienh lunc maac nyiemc, baac gaamv yaac se lunc nyiemc qienh lienh ga'saanh aac. Yaac se mbeix saauv aav hoic gorngv yaac se ga'saanh mbeix nyienh baengc aac, yaac se aav nyienh dingc yaac se biv zanc yaac se nyienh hauv yaac se baac yaac se nyienh hauv baanv aav lunc ga'ndorngc. Mbeix yaac se ga'ndorngc aac, maaih aav siangx aav yaac se siangx njaaux yaac se caeqv aav, aav caeqv gaaiv lienh siangx yaac se tong doz yietc tong yaac se caeqv mengh gong daav orn nzienx. Ndiangx biuv yaac se yietv zeiv weic mengh ndaamv orn siangx sengx kaux mengh nyungc daaih guv jongc. Saanh ceng yaac se hov doix ih loix muc nyiemv yaac se aav hov doix ih loix muc sunv daav. Caeqv saanh yaac se baav hiv caeqv se baac yuonx. Yaac se baac heuc kaux mongc yiemc yaac siv mbuc siv aav fuqv gong nzox siangx dangx baac ziv caeqv saanh yaac hingh. Caeqv seng gorngv yaac hangx, yaac se mbeix caeqv seng yaac hangx. Nyienc sic mbiex horpc aac, gueiv sic mbiex horpc aac, jiem suiv touv mbiex horpc. Mbeix yaac se suiv touv mbiex horpc, yaac se horpc cin dongh sai horpc daaih zaqc orv dongh taux horpc ziv dongh nqaamx. Yaac se mbeix horpc dongh nqaamx, yaac se nyiemc aac, se jaax zorc zaanv siangx ngaengv ziv tien hnangv muc nyiemc. Zorc ziv faanh siv yaac se nyiemc sic tien hnangv muc nyiemc zorc sic. Yaac se faanh ziv yaac se faanh sic ngaengv ziv yaac se faanv doz zeiv zaamv faanv fiev zeiv siuc. Maiv zeiz siuc bienx mongc yaac se sic nyanc naaiv zengx jiex oc. Bienx mongc sic nyanc yaac se maiv zengx jiex yaac se maiv gaax ziv yaac se maiv ziv nyanc baengh orn. Yaac se cin ninh daav siangx waanc ninh. Yaac se daic sorx yietv tong, zaeqv gaaiv daic sorx yietv tong, zeiv mengh, zeiv mengh weic sic daav daav weic sic, weic daav daav weic. Seng guoqv daaih yietv, seng guoqv daaih nyic, seng guoqv daaih faam ziqc binc, cetv caanv hoic fong sien duqv, hoic duqv sien fong bungx mengh yaac fouv yaac se dingc gangh gengh norm yaac se nyanc zinh, yaac se naaiv maiv yaac se douc huaax nyanc zinh, yaac se ndiouv porv guaix mungh, ndiouv porv guaix mungh, zeiv mengh seng guoqv nguaaic buonc faang. Dih ziv buonc doqc miuc waac haac yaauc siec ong fuqv muc siec daav daaih waangh luonh miuc siec ziv ong guv daaih waangh muc huaax siec muc siec siec muc dongh nziv. Guaanv haav nyic lorngh haav saanh haav lengh ziv laangh ziv nyic laangh. Fou sov ong guv yuonh siaaux zeiv mengh, zeiv mengh seng guoqv siec gaaix hoic tien laauv dingc. Buonc guv daaih waangh m'ndaangh caav sengx biauv fuqv jauv tien lueic guv lueic lengh daaih waangh li gaa li gaa mengh sengx korng hiuv. Ngorc naaiv hiaaux naamh yaac se ziaux faatv tong. Naaiv tong aac civ ziaux faatv tong, tong civ meiv ziaux sux zieqv, ziaux se faatv aac civ tong civ meiv daaih sux zieqv. Guaanv naaiv hiaaux daaih naanc siaaux ninh oix jaax daaih sin mauv gan. Laangc mbatv zeiz gaax. Mauv aav gan baac dauh guangc zong yaac se hienx naaiv taaih. Maiv ziangx se faatv tim yaac se mbeih touc aqv, ziangx se gaav sien touc aqv, zuqc mbeih youh aqv, fuqv yaac se ziangx aqv, faatv tim yaac se mbeih ziangx aqv, yaac se faatv tim yaac se zinx aqv, yaac se zinx aqv, wuonh yaac se yuonx nyinz aqv, se yaac zuqc aqv, zeiv aqv, sic jin san siux yaangh aqv, se jin san suv aqv gong, suv gong aqv, fuqv aqv muqv, fuqv aqv muqv san aqv sin. Suv dueiv horpc tongx se gong aqv, mbeih tien aqv, tangx yaac se nyiemc aqv, weic yaac se nyienv aqv, cueix aqv, dingc aqv, se yuonh siou kuv aqv, kuv aqv. Siang mbeih sien aqv, jin yaac se dangv aqv, fuqv dongh aqv, yuonh aqv, se mbeih aqv, ziangx aqv, longx yaac se dueiv, cin aqv, tien aqv, maanc aqv, hiaangx aqv, zic aqv, ziouc mangc aqv, suv guei aqv, taanc ziouv aqv, duqv nganv aqv, se ninh aqv, zorqv weic siou mbeih dangh oc, zoux se mbuo baac loih faatv jing aqv, ih jiem mbaeqc zongc zoih gaax ndorngx mueiz, naaiv zengv hiepv liangx ziouv gaax oc. Ndorngx saangv zongh zoih saangv lic, lorz lorz saangv lic huv huv sic naamh, sic naamh mbeih yaauv zic mbeih ceix ninh jiem jiem oc, aengx muc nzic fuqv buoz zic ziouc ninh buonc oc. Zaanc yangh bengh yangh ziangx huv sic naamh, sic naamh dongh ceng ndaauv ziangx juqv hlang oc. Gorngv zaanc zaauh muonh nguaaiv hiv ziouc tienx zaauv wuonh oc. Sic zaanc ziangh lic mueiz duonv ziangh oc. Zaanc zaangc nziex. Naaiv mienh hnoi ndaangc ndaauh siangx yietv siangx i wuonh yietc se dongh siangx yuonh muonc i liouc se taux yietc se ziepc nyeic i daaih zaah mienh hnoi ndaangc ndaauh siangx diuh longc zinh zeiv gan zongx seix. Huaav ninh zongx saang zongx weic yietc se saang weic mienh i taux yaac se kaux mouc yiem gen weih nyei baav meih baav nyiemv baav kuv baav longc baav hlauv baav zinh baav saaiv baav longc baav singx nyienh singx zongx singx mienh kuv. Yaac nziex nyei zong linh yaac se mienh dorng mangc faaux naamh dorng baengv mienh dorng baengv ding mienh baeqv ding mienh kuv daaih se horpc baengv horpc zueiz ndiev horpc yuonh linh waaic. Ziangh yaac se zaangc yaac se doix daaih jiu norm. Yie se naaiv zaih jienh zoih ndaanh ndaauh siangx i ninh, yie siau i wuonc lungh ciang lauh ninh se wuonc zaux. Naaiv yaac se zaih jienh zoih ndaanh ndaauh siangx lungh ciang, yie siau i wuonc lungh ciang i ninh, yie jienh lauh ninh yaac se wuonc zaux, yie ninh yaac se jienh jaa diev lungh.